Igama lami ngingulubabalo Basana Ifani, ngina 34 years old. Dilapha eOR Tambo kwi-KSD kwilali yaseBhazia kwaNdungwane. Ngumfama ke, dinazo inkukhu, ii-layers and broilers. Ndibe nazo futhi nombona, ndikhona umbona ulimayo, ne-veg ikhona. Then we're producing izithole, sivelisa izithole, yeah, negusha ke zikhona. Ne-BSc in agriculture, kodwa animal production ke ngoku. So isizathu soba ke i-passion yami ayikokuba ndihambe ndifuna umsebenzi, kodwa kukuba ndi-create amathuba omsebenzi, especially kubantu abatsha aba-around mina. So loo nto le iye yandikhuthaza kakhulu into yoba ndingabe ndihamba ndikhangela mhlawumbi imisebenzi, but to produce imisebenzi, ngoba nyhani ke sine-challenge yokunqatyelwa umsebenzi ngabantu abatsha, kodwa kona ukulima oku kusezandleni zethu. Ayonto uba kuthiwa uyoyi-aplayela ukuze ulime, but ne-background mandiyibekele into uba i-background yam yabazali be-enforcing into yokuba makulinywe kakhulu. Kubantu abatsha abafunayo ukulima licandelo elihle kakhulu lona eli eloba umntu angaziqalela. Ayidingi into eninzi into yokuqala i-farming, ilula kakhulu, but idinga i-passion nokuba ube ne-goal uba uyayazi uba uyaphi. At the same time neendawo ezifuna ukuncedisa zikwazi ukuncedisa ungekaqali. So ibalulekile into yoba umntu aqale, ngoba uba ufuna uncedo ungekaqali ayincedisi loo nto leyo. So kunyanzelekile into yoba uqale, then u-assess uba ngaba nyhani uyaqhubeka nale nto. Yes, zikhona zona ii-challenges andifuna uzifihla, but if une-passion, unento eqhubayo ngaphakathi kuwe ekuqhubela into yoba qhubeka nokulima. Lika-agriculture lindincedise kakhulu lona. Ndisaqala nje, amagosa ngawona akhuthaza kakhulu, andikhuthazile nokucebisa kakhulu uba yeyiphi indawo efanele uba ndingene kuyo. I have these smart box ezisinceda kakhulu, zona nto ndiqonda uba yho zifuna kakhulu ke yona kunale tunnel, because zincedise kakhulu kwi-produce when kwawuvelisayo. Into yakhona iyakhawuleza and iseva into ye-wastage yamanzi. So ezi smart boxes zincediswe yi-Department of Agriculture, ikhona ne-tunnel